Ia. Faafetai lau Afioga Peseta. Manatu foi ua lea ua e fola manino ia le faagasologa o le tatou faatalatalanoaga. Ia aemaise ai foi le faalauiloa o le faamanuiaga mo le aufaisaofaga. Ia ou te faatalofa ia Samoa i ona tulaga faalupe. Ia i le afio o lau Afioga le Taitaifono o le tatou Komiti Faatonu o le tatou Faalapotopotoga o Faaputugatupe a Samoa, ia aemaise ai foi le afio atu o le Afioga i le Tamaitai Pule ia Lemalu, ia le saofaiga o le tatou au faasalalau i Samoa nei. Faatalofa foi ia Samoa i ona tulaga faalupe, aemaise o e o lo o maua mai lenei faasalalauga. Ia manatu foi ua taliga le tatou atunuu, ia ae viia le Atua. E le faaitiitia le viiga o le Atua ina ua mafai ona momoli mai lo outou soifua aemaise foi so tatou ola vaivai, ia e faaauau ai pea tiute ma faiva o lenei aso, ia aemaise foi lenei vaiaso pei ona alo ai foi le tatou atunuu. Ia, manatu o auga o aute o lenei aso, ia, faailoa, ia, ma faamaonia foi, ia, faatoa maea mai ia le tatou fono le Kapeneta, masani lava o Aso Lulu taitasi. Ia, o lea foi sa faailo ai foi ia le tulaga ua oo ai foi le faatofalaiga a le Afioga i le Taitaifono, ia aemaise foi o le Komiti Faatonu, ia e tusa ai foi o faamanuiaga masani e ao ona totogi atu i tatou sui faisaofaga. Lau Afioga i le Taitaifono, ia, ma le paia o le Komiti Faatonu, ia aemaise ai foi le Afioga i le Tamaitai Pule. Faaleoina mai lava le agaga o le faafetai i le Kapeneta, ia, ona o vaega foi ua oo i ai le faatofalaiga, ia, a le tatou Komiti Faatonu e tusa ai foi, ia, o le faamaoniga, ia, aemaise foi le faamatuuina atu, ia, o faamanuiaga mo le aufaisaofaga. Manatu foi Samoa e le se mea fou foi. A pei ua matauina lava i le po foi sa faatalanoaina ai le Tala o le Tupe, e le malolo lau telefoni. Ia, o lo o faagasolo lava ia saunoaga foi i afioga i sui usufono, ia, a o lea lava e ii atu lau telefoni ua fesili atu po o afea. Ia, a o afea foi, pe fia foi ia se faamanuiaga, ia, ae viia le Atua, ia, o lea lava ua i ai le faatofalaiga ona totogiina atu. O le aofaiga atoa lava o le faamanuiaga mo lenei tausaga faaletupe, ia, e 10%. Ia, mo le silafia ua maea ona totogiina atu le 4%, ia, ia Fepuari 2026, ia, lea ua faamaea atu le 6% mulimuli nei. Ia, o le tau aofai o le tatou 6% tului faameaalofa e $61 miliona tala. Ma o lenei fesoasoani e faavae i luga o Tala o le Tupe e oo ia Me 2026, ia, ma fuafuaga mo Iuni 2026. O le faamoemoe lava ia, ia, ina ia lagolago i manaoga vave o aiga, ia, po o le tatou cash payout, ia ma faamalosia foi le teu faafaigaluega umi, ia, o tatou faamanuiaga nei. Ia, o le fesili pe faafefea ona totogiina atu. E lua vaega o le a faatino ai lenei faamanuiaga. Muamua, tuuina sao atu le 3%, ia, i sui faisaofaga e ala i seleni, ia, po o le tatou cash payout. Lona lua, tuuina atu le isi 3%, ia, i totonu o saofaga, ia, po o le deposit foi i totonu o tatou members account. Ia, o le a amata faamatuu lenei faamanuiaga i le aso Faraile, aso 3 o Iulai 2026. Lona uiga e te onosai lava le omiga o le pati mai i nanei, ia, e tau agai lava i le aso Faraile, ia, o i ina o lea faatoa active ai le tatou poto. Ia, ma o le a tatala atu le faaaogaina o le tatou NPF app po o le poto i le itula e 12 i le vaeluaga o le po le Aso Tofi, ia, o le aso 2 Iulai 2026. Ia, mo tatou sui faisaofaga o lo o i ai aitalafu tuua, ia, o lo o e avatu pea le faamaluluga, ia, e le maua sao le faamanuiaga, ia, a o le a faaaoga e totogi ai a latou aitalafu tuua agai i le tatou NPF. O vaitaimi e talosaga ai, ia, e 3 masina e tatala ai lenei faamanuiaga, ma e faagata i le aso 2 o Oketopa 2026, ona tuuina foi lea i totonu o saofaga a sui faisaofaga, ia pe a oo atu i le aso lea, ia e le i pikapiga pe le i talaina foi i tua. O faamaumauga i tatou faletupe, ia e avatu pea le fautuaga i le mamalu o tatou sui faisaofaga, ia e siaki ma faamaonia a outou faamaumauga o faletupe ina ia mautinoa ia o lo o tutusa ma faamaumauga a le NPF. E taua tele vaega ia aua a sese, ia lona uiga e ese le vaega e alu i ai ia lau faamanuiaga. O lo o fautuaina foi ia tatou sui faisaofaga uma ina ia lesitala ia ma faaaoga le NPF portal ia mo le talosagaina o lea faamanuiaga. Ma o i ina, ia e faigofie ai ona talosaga ma faamaonia ai le maua o lea faamanuiaga e aunoa ma le tumutumu mai i le tatou Ofisa o le NPF. O lea ou te savali mai e fai lava sina tumu o le tatou NPF, o lea e matau atu o le tatou seasonal workers, ia pei o lea e a foi e ia atonu e taua le tatou portal lea, ia e alofia ai foi le tumutumu mai o tatou tagata. Ia, toe faamanatu ia tatou manulauti ma le tatou vaaiga mamao a le NPF, manuia nei, ia, ina ia faamausaliina ai faamanuiaga mo taeao. Ia, o lenei foi tului faameaalofa e fesoasoani i manaoga vave o aiga i so o se tulaga, ia ae tumau pea le malosi ma le gafatia o le tatou Faalapotopotoga, ia, mo le lumanai. Faamaea sa'u folasaga, ia, e faaleoina le agaga o le faafetai i le Afioga i le Taitaifono, ia, o le Komiti Faatonu, ia, o le Afioga i le Tamaitai Pule, ia, ma le aufaigaluega galulue. E le gata foi i lea, ia, e momoli le agaga o le faafetai i tatou employers, o tatou pisinisi, o tagata faigaluega, ia, aua o latou lea, ia, o lea foi o lo o i ai le sao taua, ia, aemaise foi le tatou faigamalo pei o le o le employer tele lea, ia, o lo o agai mai lava ia tatou vaegatupe o le NPF i totonu o le tatou faaputugatupe lenei. Ia, atonu o se vaega lea e momoli ai le agaga faafetai, ia faafetai i tatou aufaisaofaga uma, ia, mo la outou lagolago. Ia, a o lea o le a tuu atu i le Afioga i le Taitaifono, ia, e faamanino foi nisi vaega taua, ia, aua lava le agai i luma o le tatou Faalapotopotoga o le Faaputugatupe mo le Lumanai o Samoa. Ma lou faaaloalo.